بسم الله الرحمن الرحيم. Вай ма-аллара, насихьат делар вай вежаралла лардар, миччахь вай далахь а. Пайхамар асхьабаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Маккара Мединате хьавеанчу хенахь, хӀижрат дина хьавеанчу хенахь, дуьххьара цо дина долу хӀума хӀун дара аьлча, ши хӀума дара боху Ӏеламнаха. Дуьххьара дерг маьждиг дуьйгӀира цо, нах, бусалба нах чу вовшахкхетар болуш, Ӏибадат дийр долуш. ШолгӀа дерг آخى بين المهاجرين والأنصار. Ансаршний, мухӀажиршний юкъахь вежаралла чӀагӀдира цо аьлла. МухӀажирш Маккара хьабаьхкинарш бу, хӀижрат дина хьабаьхкинарш. Бухахь берш ансарш хилла. Иштта ансарш юкъахь барт бинера цо. Ансарш ши тайпа хилла, Авси, Хазраж олуш. Шайн дайшкахь дуьйна вовшах леташ, тӀемаш беш, иштта юкъахь довнаш хилла-кх церан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавеанчу хенахь цо царна юкъера хьагӀ а дӀаяьккхинера, дов дӀадаьккхинера, иштта мухӀажирший, ансарш юкъера дӀадаьккхинера. Муха даьккхинера цо, муха дан деллера цуьнга аьлча, хьо мел чӀогӀа АллахӀ ша дина и боху цо, وألف بين قلوبهم, аьлла, церан дегнаш вовшаха уьйр лацийра ша, барт бира ша царна. ولو أنفقت ما في الأرض ما ألفت بين قلوبهم جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Ва латта тӀехь мел долу хӀума ахь даьхна дӀадахийтча, церан дегнаш дарий, церан барт бан гӀерташ дӀадахийтча, гӀуллакх хир дац, ولكن الله ألف بينهم. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо дегнаш юкъахь барт бира царна. Муха бира аьлча, Ӏеламнаха, шен динца, шен динан дог хьаделларца. Цундела вай мел чӀогӀа нахана юкъахь барт бан гӀертарх, къоман тӀехь хуьлийла, къоман тӀехь барт бан хӀун хир ду хаьий хьуна? Ахь цхьа къам, ша волу нохчи вай барт бо аьлла, хьуна гур ду хьуна цу юкъахь тайпанаш ду, цо тайпанаш, цхьана тайпана важа тайпа ша чӀогӀа хета вукхара. Иштта дуьйцу, и ши юрт уллехь, цхьа ши юрт вовшах тарлуш ца хуьлу. Цхьа, и хьо мел чӀогӀа гӀертар, барт бан, барт хуьлуш бац иза. Маца хуьлуш бу? Дин тӀехь бичий бен. Дин тӀехь лаьттачу хенахь. АллахӀ Ӏибадаташ, вай цхьана АллахӀан лайш ду вай, вай пайхамар цхьаъ ву. ТӀаккха бусалба динехь лардан дезаш долу хӀуманаш, гергарло, бусалба вежаралла, бусалба вешин хьакъ лардар, бусалба ненан хьакъ лардар, сий лардар. И хӀуманаш ахь лардичий бен, вежаралла чӀагӀлуш дан, вежаралла латталуш дан дац. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чу ма аьлла: «إنما المؤمنون إخوة», баккъал ийман диллинарш бен вежарий бац хьуна аьлла. И бохург ду, муслимун ца аьлла боху Ӏеламнаха, «إنما المسلمون». Муслим мила ву? Шахадат даладо цо, тоьшалла деш цо АллахӀ ца кхин шен Ӏибадат хьакъ долчу Дела ца хиларца, Мухьаммад Делан элча ву аьлла тоьшалла до цо, ламаз дахь цо, закат лахь цо, махьрам кхабахь цо, шен хьайн ницкъ кхача, хьаьж тӀе вахча, и пхи хӀума лардича бусалба стаг ву иза. «قالت الأعراب آمنا». Акха Ӏарбоша, бедуинаш аьлча, оха ийман дина аьлча, «قل لم تؤمنوا» аьлла. Аша ийман ца дина аьлла. Аша ислам дин тӀеэцна аша, амма ийман шу даг чу ца дахана шуна аьлла. Цундела ийман боху хӀума бохург ду, ийман боху хьан гуш доцучунах тешар бохург ду иза. Эхартах тешар, АллахӀах тешар, маликашах тешар, къематдийнах тешар, къадарех тешар, ялх юкъара, аца хьан гуш доцучунах тешар ду ийман. Иза бусалба стаг яла, цул лекхара тӀех ду иза. ТӀаккха мухьсин ву иза, уггар чӀогӀа. И мила ву, мухьсин мила ву? Дика стаг ву иза, АллахӀан Ӏибадат, пайхамар ма аллара хьадисехь. «يا محمد، فأخبرني عن الإسلام والإيمان», бохуш хьавеана, хьадис Жабраил, хьадис Жабрил ду олу цунах. Жабраил малик тӀе деана цо, уьш хойшина Ӏаш болуш, вай ма хойшина Ӏаш долуш, Ӏумарс дийцина хьадис ду-кх. Иштта тхуна цхьа къонах тӀевеара, тхуна цхьаьна вайша а воцуш, тхуна юкъера а вац, де некъаш ву аьлла, цхьа а лар яцара цунна тӀаьхьа бохуш. Деха хьадис ду-кх. Цо тӀевеана пайхамар хаьттинчу хенахь, ислам дин хӀун ду, ийман хӀун ду бохуш, вай дийцара цо. Ислам дин и ду, ийман тӀаьхьа хьадис хаьттина. «يا محمد، أخبرني عن الإحسان», ихьсанах лаьцна хаттахь шена. «الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه», ахь АллахӀан Ӏибадат дар ду иза, ахь АллахӀ хьайна гуш санна. «فإن لم تكن تراه فإنه يراك», хьайна и ца гахь, цунна хьо гой хууш. Ламаз тӀехь волчу хенахь, Ӏибадат дечу хенахь. ХӀинца АллахӀна гуш ву-кх со. Со хезаш ву-кх цунна, аьлла, «إياك نعبد», боху, иштта аьлча дахкочу хенахь, АллахӀна хьо хезаш волу, баккъал дог теш волу стаг вуй, иштта ламаз дар. Иза уггар лекха ийман, ийманан уггар лекхарниг ду, дарж ду иза. Ислам дин чохь уггар лекхар дарж ду иза. Маратибу дин олу цунна, ислам динан тӀегӀанаш олу цунна. Юха бусалба стаг хуьлу, тӀаккха муъмин хуьлу, тӀаккха хуьлуш ву хьо мухьсин. Ша Дела мел деш долу ма дика, АллахӀ реза волчу агӀор деш верг ву-кх иза. Наггахь бен шига гӀалат ца долуш. ТӀаккха. Цундела «إنما المؤمنون إخوة», баккъал ийман диллина берш буй, уьш вежарий бу хьуна аьлла. Ийман диллина болчаьрга бен вежаралла лелор дац хьуна бохург ду иза. Эхартахь долчунах тешаш вац, ялсамани, жоьжахати, къематде, хьесап, АллахӀ вуй хууш волу. Оцу хӀуманашах тешаш верг вуй, цуьнга вежаралла леладало. Оцара дӀакхоьхьур ду вежаралла. Амма кхечара кхелур дац. ТӀаккха и «إنما المؤمنون إخوة» аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла чӀагӀ а дина, баккъал ийман диллина болу нах уьш вежарий бу аьлла. ТӀаьхьа тӀедугӀуш, масийтта хӀума хьахийна, АллахӀ Ӏазза ва вежаралла догӀуш долу хӀуманаш дац. يا أيها الذين آمنوا. Ва цул тӀаьхьа: «ولا يسخر قوم من قوم». Шух цхьа къам кхечу къамах ца дезаш, царах доьлуш, кхаьрдаш ма хуьлийла боху. «عسى أن يكونوا خيرا منهم». Уьш царал дика хила там болуш бу шуна аьлла. ХӀинца гӀуллакх вай къаьхьа, вай цхьа чӀогӀа къаьхьа дина моьттуш. Уьш бара, уьш-м вуьш бара бохуш. Дина къам цӀа а йоккхуш, уьш бу, уьш вуьш бу бохуш. Хьайн къам царал лекхара хетар ду-кх иза. Ӏарбошна юкъахь хилла ма ду иза, царна къурайш шаьш санна Ӏарбо, шаьш санна цӀена Ӏарбо хеташ ма ца хилла царна. Ӏарбо воцург-м царна ша уггар лахара хеташ хилла. Ша Ӏарбошна юкъахь хилла церан иза. ТӀаккха цунна и шадерг дӀадоккхуш боху иза. Шадерг дӀадаьккхина ислам дин ду. «ولا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم». Цхьа къам вукху къамах кхаьрдаш ца дезаш ма хуьлийла, шайн лахара хеташ. Царал уьш дика хила там бу. Хьо шайх кхаьрдаш хьо лекхара хила там бу хьуна. ТӀаьхьа тӀедогӀуш аятехь боху: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Уггар АллахӀан гергахь сий дерг шех чӀогӀа кхоьруш верг ву хьуна аьлла. И пайхамар, Ӏалайхиссалату, веанчу хенахь муха хезна шадерг? Царна, уггар цара къобал ца деш дерг хӀун хуьлу? Оцу Ӏутбас кхечара: «Вай муха? ХӀара сан лай ву. Со тхоьш цхьатерра ву боху ахь», бохуш пайхамар. Кхаьрдаш боьлуш хилла уьш. И ду ахь деана ди: «يحط الرفيع ويرفع الوضيع» олуш. Лахара верг хьалатаӀуш, лекханиг охьатаӀуш. И ду шу дин бохуш хилла-кх цара. Цундела Абу Суфьянас муха аьлла ша Макка хьаяьккхинчу хенахь? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьаяьккхина чу а веана, инзар доккха эскар дахьаш, акхара цуьнан асхьабаш ницкъ беш, уьш вен хьийзош, цунна тӀе чуьйраш юхуш, шадолуш гӀийла болчу хенахь царна тӀаьхьа дукха, охьатаьӀуш, дукха церан сий тӀе кхийча дукха хӀуманаш лелийна-кх оцу мушрик наха. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а вахана, хӀокхара вен гӀертачун кхара АллахӀ кӀелхьарваьккхина, дӀа а вахана, доккха эскар дахьаш, 10 000 эскар дахьаш чу веанчу хенахь, Абу Суфьянас муха аьлла: «لقد جاءكم محمد بما لا قبل لكم», аьлла. Веана шуна Мухьаммад, шу дуьхьал дойтуш, шун цхьа а хӀума шуьга далур доцучу агӀор, «فإنه في ملك عظيم», доккхачу эвлаллехь ву шуна аьлла, доккха эвлала дахьаш веана шуна аьлла. Дуьхьал лета ма гӀерташ, шайн чохь Ӏелаш аьлла. ТӀаккха чу вогӀучу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массарна хууш ду, мел хаза веана иза, охьатаьӀна. Эцу эмкал тӀехь волу, иза нуьйри тӀехь болуш волу, и мукъ бац, цу тӀе иштта охьатаьӀна, маж хьекхалуш веара бац цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и чу веанчул тӀаьхьа, аша, хӀай Къурайш, аша иман диллинчо иман диллинера, тӀаккха тӀаьххьара биснарш бац, уьш хьагулдина хилла-кх цо. Аша хӀун дийр ду аьлла кхета шуна аьлла бах цо. Вукхара хӀун аьлла: «أخ كريم وابن أخ كريم», аьлла бах. Тхан лераме волу ваша ву-кх хьо, тхан лераме волчу вешин кӀант ву аьлла. Буйнахь тур дахьаш чу веанчу хенахь, ваша а хиллера цунах лераме, лераме волчу вешин кӀант. Цул хьалха, цул боьханиг, цул сийсазний стаг хилла а вац царна гергахь. Ӏутбас муха аьлла хьалха ша, Ӏутба ибн РабиӀа бохуш хилла иза, Бану Ӏабдишамс тайпана эла. «Я Мухьаммад», аьлла, тӀаьхьа веана. Цуьнга иза вукхара аьлла бах, ша стагана хӀун деза хьажий ша, дистхилий вай цунна? Дуьненан мах цхьаъ дезаш хила там бу иза аьлла. Я ахча, даьхни деза те цунна, я эвлара деза цунна, я зударий беза те, цхьаъ деза. Вай дист ма ца хилий цуьнга аьлла цо. Хилий вай цуьнга дист? Ша вистхир ву аьлла Маккахь, цхьаъ вистхила веза вай аьлла хилла бах цо. ТӀаккха хьо хила вист аьлла Абу ЖахӀал. Хьо ву-кх дӀадолийнарг. Абу ЖахӀал цуьнца лата веза, уьш байа беза, хьаькхна дӀабаха беза бохуш ма хилий. Дика ду тӀаккха аьлла, вахана бах иза. «يا محمد، ما رأينا أشقى منك», аьлла бах цо. Хьол сий доцу стаг гина ма вац шена. «فبئس أخو العشيرة أنت», аьлла. Хьан гергарчу нахана ма вон гергара стаг ву хьо аьлла. «عبت ديننا وشتت شملنا وسفهت أحلامنا», аьлла. Тхан дайшна динан, тхан динан хьо лийна. Тхан дайша хьекъалш хьуна кӀезиг хетта, уьш цхьа хӀума тӀехь ца хилла ахь боху. Тхан барт ахь бохийна боху, ахь тхоьга дан хӀун де боху аьлла бах цо. Ахь тхоьга дан хӀун де боху. Хьо эвлала дезаш вуй хьо? Тхуна оцу тхайна тӀе эвла хӀотто хьо. Массара дӀасоцур вара хьо. Даьхни деза, оха тхайн даьхни шадерг хьан гулдина, тхайн уггар вехаш стаг ву хьо аьлла. Зуда беза хьуна. 10 Къурайш юкъахь уггар ю бохуш, хаза 10 зуда хьакхарчийна, шайн 10 зуда йоуьйту хьоьга аьлла боху. Хьуна дан хӀун дича соцур вара хьо? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дика дийцина а вайтина, юкъера ца воккхуш. И ваьллачул тӀаьхьа. هل فرغت يا أبا الوليد؟ Дийцина ваьллий хьо, Абул-Валид? Цуьнан кӀант Валид. Ваьлла ша аьлла. Кхин цхьа а хӀума ца олуш, Къуръан дешнера боху цунна. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى бохуш. والنجم. Цхьацца риваяташка седа бу, цхьаболчара хьалдолуш долу кустарникаш йолу, иза аьлла цунах. Шен дича ду иша, иза ствол йоцуш долу дича ду аьлла. Делахь дукхахболу Ӏилманхой аьлларг, والنجم, седа бу, седанца дуй бу ша. Хуьлийла и седа бен а дац, цхьаммо дуй бу. ما ضل صاحبكم وما غوى. Шун ваийтина Мухьаммад вуй, тилавелла а вац шуна, галваьлла а вац шуна. وما ينطق عن الهوى, шен дегӀах дуьйцуш вац шуна иза. إن هو إلا وحي يوحى, стигала АллахӀа шена вахьй динарг ду. То есть, хьарбу мотт чӀогӀа хууш ма хилий царна, кӀорге хууш хилла цига, хӀора чаккхенаш хьажа. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. И сура чекхдаллалц ю иштта. СажӀ олу цара цунах. ТӀаьхьара къавафи цхьаьна йогӀуш хилча. Байташкахь. Ну, байташ яц, я обычно къамел дац иза. Ну, цхьа тамашийна хаза дуй кхетта-кх иза. Цу хано Къуръан дийша гур йолчу дагах кхетта хилла, цунна ца аьлла боху, всё, кхетта хӀума ца боху кхаьра. Хьа а веана, хьа а веана, генара вогӀучун Абу ЖахӀалс аьлла боху. واللات, аьлла, шен Латица дуй беана. قد جاءكم أبو الوليد بغير وجه الذي ذهب عنكم, аьлла. Шуна юкъе дӀавоьдуш волу яхь, юьхь яхь шайна ма вац, хӀинца вогӀучун аьлла боху цо. لقد سحره محمد, аьлла. Мухьаммад бозбуунчалла дина цо. Хьа а веана, يا معشر قريش، اسمعوني وأطيعوني, аьлла боху. ХӀай Къурайш, ладогӀалаш цига, ас бохучун муьтӀахь хилалаш, дохко дойр дац шуна. خلوا بين هذا الرجل وبين سائر العرب, аьлла. Вита иза, кхиболу Ӏарбошна вита. Иза цунний кхиболу Ӏарбошна юкъе дӀадовла, дӀадовла кхечу болу Ӏарбошна вита, аьлла. إن انتصر عليهم فعزه عزكم ونصره نصركم. Иза Ӏарбошна тӀехь и тоьли, цунна толам шу толам бу шуна, аьлла. Цунна сий шу сий ду шуна, аьлла. وإلا, аьлла. И кхин агӀор хуьлий хьал, иштта цара и вей, цара сацо аьлча. فقد كفيتموه بغيركم, аьлла. Кхечу шун шу болх, кхечу шун хьалха кхечара бийр бу шуна болх, аьлла. Ӏад вита и ша волчу, аьлла боху цо. Вукху Абу ЖахӀал, хьо цо бозбуунчалла дина галваьккхина хьо ваьлла хилла боху цо. Сихьра дина галваьккхина хьо цо ваьлла. Доцца аьлча, цо бохург ца дина-кх цара. Со ала гӀертарг хӀун ду? Оцу Абу ЖахӀало, оцу массара боху хӀун хилла, и пайхамар, Ӏалайхиссалату, дин тӀехь массо а нах цхьатера беш, цхьатера бар да, иза хилла царна ца дезаш дерг. Со яра сан лай цхьатера ву боху ахь бохуш хилла. И ду шу дин бохуш хилла цо. ТӀаккха кху Макка хьаяьккхинчу хенахь дац, Макка хьаяьккхина, пайхамар чу а веана, вай Абу Суфьян дийцар дуьйцу, чу а веана, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа. Масала, байӀат хьаоьцучул хийцаделла-кх 180 градусов, полностью тӀегалдаьлла-кх церан дахар, ша дика хийцаделла-кх церан. И дахар хийцаделла байӀат дина Абу Суфьян шен хӀусаме чу веана хилла боху. Пайхамар байӀат дина. ТӀаккха цунна чухьа Ӏаш йолу цуьнан хӀусамнана ХӀинд яц, иза ислам динан дуьхьал чӀогӀа болх бина ма ю. Бадрехь шен да, деваша, ваша вийна аьлла, Хьамзатца уьш байина аьлла, Ухьудехь цунна доӀах хьа а даьккхина, цунна и каетташ, и дуур ду ша бохуш, цунна дакъа эрча даьккхина, урс даьча, боккха гӀурт лелийна-кх цо оцу ХӀиндца. Дала къинхетам бойла цунах. Цул тӀаьхьа иман диллина, тоба дина, иман диллина цо дика. Юха хан тӀехь бусалба динана тӀегӀоттуш, чӀогӀа тӀом беш, ша елла дӀаяллалц, иза а доху, шайна дӀа а яхана, гӀазоташ дӀаяьлла ю иза. Оцу ХӀиндца аьлла, иман диллина чу веанчу хенахь, Абу Суфьян шен чу веанчу хенахь. يا أبا سفيان, аьлла, Абу Суфьян, أحقا فرغ قلبك من دين آبائك؟ И баккъал хьан дог дац, баккъала а хьан дайша дина динах дӀацӀанделлий хьан, аьлла цо. Я хьан кӀелхьарвала иштта иман диллина дезаш ву хьо, аьлла. Вукхо أجل أسلمت, аьлла боху. ХӀан-хӀа, дера диллина, аьлла. Ислам дин тӀеэцна ша, аьлла. ولو كان حقا لنصرني, аьлла, вай дайша дина дин бакъ дин делахьара, со толийна хир вара цу дино, аьлла. Ша дукха, и дин толадан гӀерташ дукха къахьегна, ша дукха тӀемаш бина ша, аьлла. Бакъ дин делахьара, и тола ша ца тола йиш яцара, аьлла боху цо. أجل أسلمت аьлла, ислам дин тӀе эцна ша аьлла. ولكن وإني ألتفت بمكة يمنا وشمالا, Макка со араваьлча, аьтту араваьлча дӀахьожуча, وأطياف القديم تنبعث لي من كل ركن وطريق, аьлла, хьал хилларш дац, жахӀил заманчу хилла дахар дац, и дахар массо а Ӏуьргара, бӀаьргара дуьхьал лаьтташ йина аьлла цо. И новкъахь воьдучу хенахь вай Дару Надва дагадогӀуш йина, вай баккхий нах вовшахкхетта цу чохь хилларг, юкъа шен хилла болу и Мухьаммад, цуьнан асхьабаш лаьцна къамелаш цара деш, юкъа луьсташ, и хан дагайогӀуш йина. Абу ЖахӀал дагавогӀуш йина, Абул Хьакам, Абул Ӏас ибн ал-Ваил дагавогӀуш йина, Абул Валид дагавогӀуш йина. И хӀокху тайпана эли бу цо буьйцу. Иштта дӀалаьцча, чохь уьш бӀаьргаш хьалха лаьтташ йина. والبلال يحمل الدلاء لسيده. Билал дагавогӀуш йина шен элана зонтик эцна ведда лелла. ХӀинца хьажал, КаӀба тӀе хьала а ваьлла, азан деш ву Билал, مؤذن رسول الله, пайхамаре азан деш векал кхин. Оццул Сухайб, Руми, кхиберш, Ӏаммар, Ясир, Ӏаммар, кху вихкина Ӏуьллуш волу Ӏаммар, хӀинца тахана хӀун хилла, даим со хьалха да-нана дийна царна тӀе гӀотта йиш йоцу пекъар волу Ӏаммара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха, цуьнан эскар юкъахь, уггар Ӏаммара, من السابقين الأولين, уггар дуьхьал иман диллинчарах ву кхин. Церан йолу меттиг цхьаьна яа йоцуш. Ша долу дахар хийцаделла, тӀаккха ша дагавогӀуш йина аьлла цо. Абу Суфьян бин Сахр, Абу Суфьян бин Хьарб бин Сахр, бин Ӏабди Шамс бин Ӏабди Манаф бин Умайя бохуш, أصبح سيد قريش بلا منازعة бохуш, шен дайшин цӀераш а йохуш, ша лелла ша дагавогӀуш йина, ша Къурайшан эла хир верг ша ма ву, цхьа а шеко йоцуш бохуш, цхьа а шеца элал къийсийра цхьа а ваъ вац бохуш, шен цӀе элал къовса цхьа а претендент вац бохуш, оццул дог долуш ша Маккахь лелла и хан шена дагайогӀуш йина аьлла. И ша долу дуй, и даг чохь лаьтташ ницкъ хилла шена, ницкъ хуьлу шена аьлла, делахь иман диллина ша аьлла, делахь хала ма ду шена аьлла. ТӀаккха хьоьгара ма къобал динера цо, шегара дийр дуй цо къобал аьлла бац цо. ХӀинца ша кхетта динчул сов даьккхина. ХӀунда ца дуьллуш, хӀунда къобал ца деш ду цо хьоьгара? Соьгара ца дина цо, со хьалха волуш дина дац ахь ша дика аьлла. فإنه يقدر أقدار الرجال аьлла. Нехан сий лардеш ву аьлла. Нехан мах хууш ву аьлла, адамийн мах хууш ву аьлла. Иштта, тӀаккха суна тӀе муха ваьлла. Иман дина болу нах буй хьан, цунна пайхамар, Ӏалайхиссалам, Маккара хьавеанчу хенахь, цо дина. И яц иза къоман юкъахь долу, и хӀума, тайпана верг, ворг, бух берг, бух воцург, и хьала айвеш, важа айвеш, и де хила долу хӀума, ша долу хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалам, динца дӀадаьккхина ду иза. Хьаккхана дӀадаьккхина цо иза. ХӀунда аьлча динца вай барт хуьлий, вай вежарий а хуьлур ду, вай вежарий а хир ду, вай барт а хир бу. И вежаралла лела а лур ду. Макка къовсабелча, Мединатехь къовсабелча хенахь, шайн хьалха шайн цхьа дов даьлла хилла церан маьждиг чохь. «يا للمهاجرين», аьлла цхьаммо, «يا للأنصار», цхьаммо аьлла хилла. Мухьажиршка орца даьккхина цхьаммо, вукхо ансаршка орца даьккхина хилла, цхьа тӀебаьхкинарш бухахь берш дов даьлча. Пайхамар чӀогӀа хала хаьттира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم», аьлла. Вай жахӀил заман чохь аша беш хилла, аша дуьйцуш хилла хӀуманаш дуьйцуш ду шу. Со шайн юккъехь волуш аьлла. «دعوها فإنها منتنة». Ӏаддита иза. Хьожа йогӀу шуна цу хӀуманах аьлла. Ӏаддита и хӀума аьлла бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу тӀехь хир бу вай барт. Оцу тӀехь пайхамарс баа бина, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела: «إنما المؤمنون إخوة», аьлла, бусалба вежарий бу хьуна. «فأصلحوا بين أخويكم». Шайн вежаршна юкъахь барт чӀагӀбелаш. Цул тӀаьхьа оха аят хьан боху? Аят тӀаьхьа тӀедогӀуш аят чикахь, и вежаралла догӀуш долу хӀуманаш: «ولا يسخر قوم من قوم». Цхьа къам кхечу къамах кхаьрдаш доьлуш ма ца деш ма хилла. «ولا نساء من نساء». Шу зуда церан зудчех ца беш ма хилла. Хьенех, вай цӀахь хуьлу, оцу тайпана болу зуда иштта хуьлу, вукху тайпана болу зуда иштта хуьлу, цаьргахь иштта хӀуманаш хуьлу бохуш, вовшах тайпанаш хӀуманаш олу. И хӀуманаш мегаш дац. Ша динца, муьлхха тайпана юкъера ялахь, муьлхха къоман юкъера ялахь, дин лелош ву, дагга дин лелош ву стаг вуй, иза, цунна хаза гӀиллакх хуьлу, иза лераме ву АллахӀан гергахь, ву нахана гергахь ву. И дина тӀехула лелош валахь, я и мунафикъ лелош валахь, а стаг тӀехула цхьаъ лелор ду цо, и цунна чухула гуш ца йолуш ца яц. Цуьнгахь гӀиллакх хир дац, цуьнгахь собар хир дац. ТӀаккха: «ولا تنابزوا بالألقاب», вовшах шаьш кхайкхамаш бечу хенахь кличкаш йохуш. Цунна дас тиллина йоцу цӀе а йохуш, иштта кхайкхамаш ма бе. Хила вежаршна юкъахь атта хета и хӀума, цхьа цунна ца лууш йолу, цунна цӀе йоккхуш хила мега, цунна новкъа догӀуш хила, цунна кхайкхам беш хила мега, иза шарӀо магийна дац. «ولا تنابزوا بالألقاب», ма кхайкха иштта, бе ма кхайкхаш.